Je pora podimów kulturalnych kasiepścich, które w specjalny sposób promują kasiepści język. Do tych podimów na pewno należy Mister Belnego Cietani. Parę lat temu wpadła na taką udba dyrektorka Bulsiewści Biblioteki Janina Borchman, którą bardzo ciepło pozdrowiamy. Przez tyle lat organizowano przodka jak no powiatowy, później wojewódzki konkurs. Tydę przeszła na emerytura, a my zabudowali jak no muzeum gminie Wejrowe, że przejmimy ten konkurs. I taką leźność dostale. Od tego czasu co roku coraz więcej cietińców bierze w nim udział, a od zaczątku, odkądka w Muzeum Zagłęscu do zyrogłe organizuje dr Dariusz Majkowski, któremu serdecznie dziękuję za całą robotę. Ja bym chciał przedno podziękować przede wszystkim tym, co brali udział w naszym konkursu. 269 uczestników. Tego jesteśmy sobie nie spodziewali, czy jesteśmy ogłosiwali w tym roku pandemii konkurs. Dziękuję osobliwie szkolnym. Wiemy, że podczas pandemii wiele dozdrędzi kontakt ze swoimi uczniami, a równak chciało swoimi. Oddali swój wolny czas, wiele roboty w to włożyli. Po prostu wielki Bóg zapłać wam za to. Chcę też podziękować starszym, memkom, tatkom na całych kasiebach. Dzwoniłem później do wiele z waj i po prostu dziękuję za to, że to waj robota i za to, że jak jest ta czasa gdele, to był waj pierwszy przeczytany po kaszebsku tekst i za to obiecenci, że nie będzie ostatni. Chcę podziękować też jurorom. Po prostu całą komisję obsady celów miała drangą robota. Bardzo wiele filmików, wiele godzin, ja ci musieli przesłuchiwać. Wiele razy to było tak, że musieli nawet po tyle razy prawie to słuchać, żeby wybrać tych najlepszych. Osobliwie chcę też podziękować przydniczce Rady Znyka Szepsiego Języka, Danuce Pioch, która, co już zostało tradycją, podała nam lista lektur, jaci uczestnicy mieli czytać, a były to latos dla klasów 1-3 z podlecznej szkoły Weronka Nadmierza, Aleksandra i Darka Majkowścich, dla klas 4-6 Jerzego Sampa, Gduńsk, Basniowo, Stolica, Kaszeb, klasy 7-8 czytały Anna z Zielonej Grzypy, Lucymont Montgomery w tłumaczeniem Magdaleny Bobkowści. Wyżej z podlecznej szkoły to jest Pontadeusz Adama Mickiewicza, z Kaszebu to jest wiedec Stanisław Janka, no i dozdrzeniały miele Williama Szekspira, Romeo i Julia w tłumaczeniem Idy Czainy. Nie były lepsze, wiemy o tym, no ale myślę, że tak są słychy na jeden z najważniejszych kaszebskich konkursów i na jego finał. No i dziękujemy też wszystkim dobrzyńcom, bez jakich nie byłoby belnych nadgrodów dla tych najlepszych. To osobliwe podziękowania dla Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszenia, ja ci bardzo chętno są włączyło nie pierwszy rys. No i większość nadgrodów, ja wiedzę, ufundował organizator Muzeum Kaszebsko-Pomorskie Pismienizny i Muzyci. No myślę, że to co najważniejsze, na co najbardziej daje ta werdykt Komisji Obsady Celów, a przeczytał go ma wejrowście wicestarosta Jack Til. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam ogromną przyjemność zaprezentować zwycięzców konkursu Mister Belnego Cietani 2020. A więc w pierwszej kategorii klasy 1-3 szkół podstawowych pierwsze miejsce zajmuje Zofia Drewczyńska, Zespół Szkół w Skorzewie, powiat kościerski. Serdecznie gratuluję. Drugie miejsce Łucja Siedlecka, Szkoła Podstawowa w Kołczygłowach, powiat bytowski. Trzecie miejsce Paulina Bielawa, Szkoła Podstawowa w Trzepowie, powiat gdański. I wyróżnienia. Wyróżnione zostały następujące osoby. Anastazja Bobkowska, Szkoła Podstawowa w Kaliszu, powiat kościerski. Julia Dułak, Szkoła Podstawowa w Lisich Jamach, powiat kartuski. Mikołaj Drewczyński, Zespół Szkół w Skorzewie, powiat kościerski. Krzysztof Kowalkowski, Szkoła Podstawowa w Bączu, powiat kartuski. Agata Miotk, Szkoła Podstawowa w Mojuszu, powiat kartuski. Antonina Pelowska, Szkoła Podstawowa nr 4 w Kościerzynie. I Natalia Tybora, Zespół Szkół w Borowym Młynie, powiat bytowski. Serdecznie gratuluję. I przechodzimy do drugiej kategorii, klasy 4-6 szkół podstawowych. W tej kategorii zwycięzcą jest Roxana Czaja, Szkoła Podstawowa w Korzyczkowie, powiat kartuski. Drugie miejsce
Nicole Piątek, szkoła podstawowa w Kołczygłowach, powiat bytowski. Na trzecim miejscu 2 osoby, ex aequo. Kacper Marszcz, szkoła podstawowa w Tuchlinie, powiat kartuski i Roxana Głodowska, zespół szkół w Skorzewie, powiat kościerski. Wyróżnienia. Wyróżnione zostały następujące osoby. Witosława Dziemińska, zespół szkół w Skorzewie, powiat kościerski. Milena Koska, zespół szkolno-przedszkolny w Dębnicy Kaszubskiej, powiat słupski. Katarzyna Korzyczkowska, szkoła podstawowa w Pobłociu, powiat wejherowski. Antoni Majkowski, szkoła podstawowa w Orlu, również powiat wejherowski. Joanna Majkowska, szkoła podstawowa Zgromadzenia Sióstr Zmartwychwstania Pańskiego w Wejherowie. Fabian Okrój, szkoła podstawowa w Łebieńskiej Hucie, powiat wejherowski. Agnieszka Roszkowska, szkoła podstawowa w Tuchlinie, powiat kartuski. Olga Tomaczkowska, zespół szkół w Skorzewie, powiat kościerski. Kinga Zaborowska, zespół kształcenia w Łubianie, powiat kościerski. To wszystkie osoby wyróżnione w tej kategorii. Kolejna kategoria to już klasy 7-8 szkół podstawowych. I tutaj zwycięzcą okazuje się Julia Dzięgielewska, szkoła podstawowa w Bolszewie, powiat wejherowski. Drugie miejsce Nikodem Bladowski, szkoła podstawowa w Łebnie, również powiat wejherowski. I trzecie miejsce Kornelia Garstka, szkoła podstawowa w Górze, oczywiście również powiat wejherowski. I wyróżnienia w tej kategorii. Alicja Flisikowska, szkoła podstawowa nr 4 w Kościerzynie. Sandra Hinca, szkoła podstawowa w Miechłocinie, powiat kartuski. Izabela Kosak-Główczeska, szkoła podstawowa w Brzeźnie Szlacheckim, powiat bytowski. Aniela Makurat, szkoła podstawowa nr 4 w Kościerzynie. Szczepan Makurat, również szkoła podstawowa nr 4 w Kościerzynie. Milena Świątek-Brzezińska, szkoła podstawowa w Brzeźnie Szlacheckim, powiat bytowski. I Emilia Szyszka, szkoła podstawowa w Swornegaciach, powiat chojnicki. Również wszystkim laureatom serdecznie gratuluję. I teraz przechodzimy już do kategorii szkół ponadpodstawowych. I tutaj zwycięzcą pierwsze miejsce zajmuje Marta Kujach, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kościerzynie. Drugie miejsce Kacper Krzebietkę, Collegium Marianum, katolickie liceum ogólnokształcące w Pelplinie. I trzecie miejsce Anna Frankowska, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kartuzach. Wyróżnione zostały 3 osoby. Wiktoria Furman, zespół szkół ponadgimnazjalnych w Somoninie. Karolina Okrój, pierwsze liceum ogólnokształcące w Wejherowie. Wiktoria Stolc, pierwsze liceum ogólnokształcące w Kościerzynie. I przechodzimy do ostatniej kategorii, do kategorii osób dorosłych. Tu pierwsze miejsce zajęła pani Karolina Serkowska, Kartuzy. Drugie miejsce Iwona Makurat, Kościerzyna. I trzecie miejsce Janina Mielewczyk, Sierakowice. Wyróżnione zostały również 3 osoby: Elżbieta Bugajna, Ramleje, Monika Szewczuk, Warszawa i Paweł Witbrod, Gdynia. Gratuluję wszystkim uczestnikom i wszystkim zwycięzcom, którzy wzięli udział w tegorocznej edycji konkursu Mr. Belnegue Czytani. Oglądając też Wasze nagrania, na jakich prezentujecie swoją znajomość języka kaszubskiego i widząc pasję i piękną interpretację czytanych tekstów, jesteśmy jako organizatorzy tego konkursu przekonani, że przed Kaszubszczyzną dzięki Wam jest jeszcze wspaniała przyszłość. Wierzymy, że spełnią się słowa z wiersza Alojzego Nagla, który pisał: Kaszebskie mływa, snyży, jesz lepszych dożdy dni. Rzeczywiście, piękna mowa Kaszubów doczeka lepszych dni, skoro ma takich reprezentantów jak Wy. Dziękuję serdecznie, gratuluję.